Mata Air Bidadari, asal-usul Danau Jeruk dari Kayangan. Mbui Bungale berdiri di atas batu besar di mata air Tupalo, sebuah tempat sakral di tengah hutan lebat. Ia memegang mustika bimelula yang bersinar lembut, dikelilingi suara burung dan air yang mengalir. Wajahnya tenang dan penuh kewibawaan dalam suasana yang sangat damai. Sekelompok lelaki asing dari berbagai suku memasuki area hutan sekitar mata air Tupalo. Mereka memakai pakaian yang compang-camping dan membawa tombak, cangkul, serta kendi kosong. Tatapan mereka tampak penuh harap, namun juga menunjukkan niat untuk menguasai sumber air. Mbui Bungale mengangkat kedua tangan ke langit dan memusatkan kekuatan dari mustika bimelula. Langit menjadi gelap, air mata air bergolak dan akar pohon tumbuh cepat dari tanah. Para pendatang terpental ke belakang oleh kekuatan tak terlihat yang berasal dari tanah dan air. Mbui Bungale berada di tepi danau dan sedang beristirahat dalam wujud manusianya. Seorang pria muda bernama Jilumoto mengintip dari balik pohon dan melihat sepasang sayap perak tergeletak di dekat batu. Ia mendekat perlahan dan mengambil sayap tersebut tanpa diketahui oleh Mbui Bungale. Mbui Bungale dan Jilumoto berdiri bersama di depan lingkar batu tua untuk menjalani upacara pernikahan. Mbui Bungale mengenakan busana pengantin adat Gorontalo berwarna emas, sedangkan Jilumoto mengenakan pakaian putih sederhana. Langit berwarna jingga dan mereka saling menggenggam tangan dengan tenang di hadapan para saksi adat. Mbui Bungale duduk di rumah panggung kayu sambil menggendong seorang bayi laki-laki bernama Tilangohula. Jilumoto berdiri di sampingnya dengan ekspresi bahagia. Seekor burung langka hinggap di jendela rumah mereka, menandakan momen kelahiran anak mereka. Mbui Bungale kembali ke mata air Tupalo dan menemukan airnya sudah berubah menjadi keruh. Di sekelilingnya, beberapa pendatang mendirikan pemukiman dan menebang pohon-pohon besar. Ia berdiri diam di antara batang-batang pohon yang tumbang dan melihat kerusakan yang terjadi. Mbui Bungale menanam mustika bimelula ke dalam tanah di tengah lokasi mata air yang rusak. Hujan turun deras, tanah bergetar, dan air menyembur tinggi hingga membanjiri seluruh lembah. Dalam waktu singkat, terbentuk sebuah danau besar bernama Danau Bulalo Lolimutu. Tilangohula yang telah tumbuh dewasa duduk di atas singgasana kerajaan di tepi Danau Limboto. Lukisan Mbui Bungale dengan sayapnya terpajang besar di belakangnya. Nama Bulalo Lolimutu terlalu panjang untuk lidah manusia. Lama-lama disingkat menjadi Limutu, lalu berubah menjadi Limboto.